Традицианы ари аныҳәа рхы аладырхәуеит Гәдоуҭа араион ақыҭақәа зегьы. Урҭ рашҭа хәыҷқәа рҟны ицәыргақәҵахоит рҽаҩра. Уи агьама рбарц рылшоит изҭаху зегь. Ҳәарада, сынтәатәи аныҳәа ашҟа имҩахыҵуеит ҭагалара 2-тәи амза ахыркәшара аашҭагылоугьы хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны иҟоу аԥсшьаҩцәа. Ишаԥу еиԥш, аныҳәаҽны абраҟа рҿиаратә коллективқәа рҟазара дырбоит, имҩаԥгахоит амилаҭ спорт хәмаррақәагь. Аныҳәа еиҿкааны амҩаԥгаразы Гәдоуҭа араион аҟны еиҿкаау акомиссиа ҷыда иалоу Лыхны ашҭаҿы иҟан. Ақыҭа активи дареи рылацәажәеит зықьҩыла ауаа злыхәхараны иҟоу ари аныҳәа ишахәҭоу амҩаԥгаразы имҩаԥгатәу аусқәа. Иахьа абра ҳахьгылоу Лыхны ашҭа иԥшьоу аҭыԥ ари аҭоурых ду змоу ақыҭоуп. Есышықәса абра иазгәаҳҭон, ҽаҩраҭагала изкны аныҳәа ҟаҳҵон, абри ҩышықәса рыҩнуҵаҟа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ачымазара иахҟьаны иаанкыланы иҟан. Иахьа ҳраион аҿы иӡбны иҟоуп, жьҭаарамза 28 рзыҳәан абра имҩаԥаҳгоит абри ҽаҩраҭагала иазку аныҳәа. Бзиала шәаабеит, ҳқыҭақәа усгьы зегь алахәуп, 21 ақыҭа иҟоу зегь алахәуп, убри инаҷыданы ҳраионқәа, ҳАԥсны иқәынхо ҳауаажәлар зегьы бзиала шәаабеит ҳәа ақыҭагьы шәарҳәоит, араион ахадара ахьӡалагьы шәасҳәоит, ҽаанбзиала шәнеиааит, бзиала шәаабеит. Иазгәаҭатәуп есышықәса ари аныҳәа амҩаԥгара рхы шаладырхәуа ҷыдала Аԥсни Урыстәылеи рраионқәеи рықалақьқәеи аиашьаратә еимадара зыбжьоу рхаҭарнакцәа. Урҭ иара убас абрахь иааиуа асасцәа зегьы рзы еиҿкаахоит амилаҭ ашәышықәсақәа иргәылганы иаарго аҷыдарақәа зныԥшуа аҭоурых-етнографиатә цәыргақәҵа. Иара убас ақыҭа ахыбра аҿаԥхьа иргылахоит аимпровизациа зызу асцена. Уаҟа иқәгылоит Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа ҳмилаҭ культура азҟазацәа. Абзиара шәықәзааит, ҳауаажәлар, ҽаанбзиала. Абра ҳахьгылоу иахьа аԥшьаҭыԥ аҿы, Лыхны ашҭа дуӡӡа, ацәгьа збахьоу, абзиа збахьоу, абыржәы амшқәа рзы иаҳгәеиҭоуп амҩаԥгара аныҳәа ду Лыхны ашҭа. Ааԥхьара шәаҳҭоит. Жәлар рныҳәа Лыхны ашҭа мҩаԥгахоит жьҭаарамза 28 аҽны. Уи аиҿкааҩцәа бзиала шәаабеит ҳәа шәарҳәоит уахь имҩахыҵуа зегьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.